Koj tus ntxhais? Kuv tus ntxhais mas. Yog tsis pom li, mus qhov twg los las? Mus kawm ntawv. Los. Kawm ntawv nws nyuam qhuav los no xwb. Zoo nkauj thiab yam. Zoo thiab mas. Pom zoo nkauj npab noj los kuv thiaj los me. Hais tiag yog. Ne, tsoom koj cas yuav xaiv los yog? Koj phim kuv mas. Ua haib xwb yog me. Yuav dab tsi os? Naja, ich würde gern deine Tür von diesem Zeug kaufen und mit nach Deutschland nehmen. Ist das okay? Leej Tswb, koj tus paub paub lus Meskas los ple lus rau kuv. Ab, nws twb tsis yuav kuv li a. Ab, yuav kuv li koj los pab kuv a. Txhia niaj txhia zaus mab Is Xas tuaj kuv twb ple rau koj xwb los mas koj twb tsis paub lus mab Is Xas li los ho. Yog kuv ple lus rau lawv ib ntsis koj muab nqe ple lus thiab. Tsuag, koj txhob muab muaj plhuav tsuag. How are you? I'm fine, thank you. See you later. Also ich verstehe dich zwar nicht, aber ich würde ganz gerne viel von diesem Zeug mitnehmen und in Deutschland verkaufen. Meskas no hais tsis meej kuv tsis paub thiab. Koj twb yog nais ple lus ne. Ple lus es nws twb tsis hais zoo ne. Ob nyuag lo lus no xwb es koj twb hais tsis tau tias txhais tias siv tsis tau no. Ua, siv tsis tau li cas na? Es tej kuv kawm kuv twb hais tag ne, kuv twb tias how are you, I'm fine, thank you, see you later. Es nws tsis to taub nws xwb a. Ua, saib nkawd tuaj los. Coj rau tawm tev pem tom koj los txhais lus no, lawv yuav paj ntaub no. Yog, lus Meskas thiab ni, rau tawm tev pem no kuv thiaj tau. Hello, how are you? I'm fine, thank you. Ua yog, tej koj ces kuv hais yim cuaj kaum lwm nws tsis to taub li os. Koj hais tag ntag. Tag kaum tawm lwm os. Tsis to taub no. Xyov. Hi, how are you? Enjoying the Hmong village here? How long you been here? 2 or 3 days? Entschuldigung, aber ich kann Sie nicht verstehen. Sab, he doesn't understand a word I say. I think he speaks German. I speak English. German, English. Not the same. Ces nkawd ob niag dab hau ib yam nkawd twb tham tsis paub li thiab, tsis sib to taub li. Ne, koj pheej hais kuv los? Koj saib lawv Meskas dawb hau ib yam hais lus twb tsis to taub ne, es yuav hais txog peb cov neeg dub hau no mus hais rau lawv to taub na. Kuv tus Dej Tswb no hais lawv tsis to taub, yam neeg ntiaj teb hais lawv tsis to taub li mos. Es nkawd twb yog dab hau ib yam cas nkawd ho hais lus tsis sib paub ne yog? Xyov a, kuv twb tsis tau xwb xam nkawd thiab, es koj pheej hais kuv, peb cov neeg dub hau thiab dab hau ua cas hais paub, tsis paub li. Tej zaum ntshe yog pem no Amelikas ntsuab no Amelikas dawb es hais lus twb tsis to taub. Es zoo nkaus nej cov Hmoob ntsuab thiab Hmoob dawb hais lus twb tsis to taub thiab ne. Ces kav liam mas. Koj puas kam mus tom kuv tsev os? Mus saib kuv tsev ib pliag. Tij, coj nws mus saib tsev tsam nws ho muaj khoom zoo thiab. Auf Wiedersehen. Xab, peb kom nws pw no ib hmo tos kuv nrog nws tham no. Mali, Mali, hey, Mali, Mali, Mali. Yeah, I love you, okay? Yeah. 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 Okay? You know it don't stop, I don't tick, I just rock to the rhythm of the beat so my people get down. 'Cause we create mass destruction, street location. If the bitch that's the beat, make it wait for more. Yeah, we shocking the nation like a Rob Jimmy Bone. This nation not the north and advisory. Some of the robberies for the I can see. Man, just a blast in the MIC. Chris Food, Kung Fu, Judo, Tri, Green, Nipple Pop, Pin is unlocked. Ooh la la, yo, who's that guy with the samurai sword? Kung Fu man, break it down, the doors, come on. Suav thiab, ua Suav no kuv tus ntxhais tham xwb, tsis khiav pais. Ua tau, tus phov mas pov tsev tsis. Kuv xav tias yog leej twg no yog zaj npom thab nab qa sav. Tej tsev no yog tej tsev nej tuaj phov pig pig poog poog a. Ces na, Mali, koj puas yeej mus kawm ntawv tiav los no es koj los tham tej hluas zoo li no xwb los? Puas tsim nyog raug koj niam wb tsis wb hwj koj kawm ntawv tiav los? Nyuag plaub hau kuaj dab kuaj dub no na, nyuag plaub hau ua nab qa no na. Koj puab tias pauv luag tus aub los nrov tsev luag twb tsis kam koj no koj paub. Lam tuaj xwb nws yuav nrog nws ntxhais los li na. Koj me nyuam niam koj coj cai li koj los? Koj xav kom kuv siab kuv ntsws os. Lam tuaj xwb tsis tau kam tiag ho. Tij na. Nws ntshaw ntshaw es nws lam tuaj ntsia nyuag pliag xwb los mas nws pub tham los cas na. Koj mas ntuj, txhob ntsia mus tsev os. Ua tsis no tiag ne. Kuv noj qhov ntxhais pab saib soj. Ua zaj npua, shit my god, cas koj noj ntuag tas los ntshav poov li. Tau kuv hnub ntxhais. Koj tsis paub kuv twb pom xav fwb puv nkaus na, kuv thiaj li nkaum kuv ua thaj ntswg koj ua no tab sis kuv tsis ua na, koj cas ruam lawm tsis sab na. Shit, oh my god. Me tub na, ua tiag ua na, zoo hnub puas kuv coj koj mus cawm nyiaj rau nyiaj ntau ntau na, yog koj ncaws yeej lawm mas coj koj los nrog koj poj niam pw peb hnub peb hmo ua ke na. Kuv siab ntev na, koj ua niam los txhob thab thab thiab na. Txhob niam pw pem koj, niam pliab yawg zog ua rau yawg thaub no nqhis heev na. Koj tseem pliab yawg zog thiab ntsis kuv muab koj coj mus nyob lwm lub kaum tsev, koj ho txhob nco nco nws. Phaj Teb yog los lub sij hawm no lub tsev kwv txwm yuav rau peb nyob tau caij ntuj so hos. Los, ub, zoo tshaj yom. Thiab kuv txiv muab kuv npe yog tias twg yuav nyab no ces kuv txiv muab rau kuv no. Yog los lub tshaj tod. Twb yog los peb zaum no kuv mus qab dej ne hos. Lawv tej tsev no zoo kawg. Nyob li no yog kuv tus Malis los yuav tau los no nyaj kuv tsis tshua txhawj thiab. No, zoo kawg mas. Me tub, lub tsev no koj txiv yuav puas tsawg los? Yog los yuav tsis tshua kim thiab, tab sis mas nyob ze ntawm ib nyuag lab xwb. Ub, kim kawg li os tub. Ib lab lawm mas tsis yog tsis kim na, kim kawg li os. Tej vaj tsev zoo li no yog hais tias Malis los tau me tub Nuj Sis li no,